Mester wak un ratu, pero bon. Ok, gloria na Dios. Nos ta live already? Yes. Nos ta adoracion. Para mi open. Aleluya. Ok. Gloria na Dios. Na abuso tur honor y gloria. Mi ke bin na boso y duna bo tur honor, Señor. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Nochi bu nochi rumannan tur. Aleluya. Awe nos ta tremendo atrobe. Misterio mi ta bendiciona. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya, gloria na Dios. Dios bendiciona nos tampoco, nos ta un poco laat, nos 5 minuut laat, pero no sei si ministerio mi ta bendiciona. Riba e djadumingo anochi aki, gloria na Dios, tremendo, bendiciona nos tur ta. Aleluya, gloria na Dios. Live riba YouTube, live riba Facebook, anto tambe riba frecuencia radio, sintonia radio frecuencia di cielo. Aleluya, gloria na Dios. Ricibi locual cu Dios tin pa bo di anochi, cu Dios tin bon mensahe pa bo, un par di adoracion. Pa di alabansa pa nos tur ta den komunion huntu den e presensia di Dios. Amen. Gloria aleluya. Aleluya. Tremendo Dios ta. A ver si nos ta bai pe rumannan. Gloria na Dios. Aleluya. Sí, Señor. Aleluya. Aleluya. Canta aleluya. Canta aleluya. Canta aleluya. Aleluya. Canta aleluya. Canta aleluya. Canta aleluya. Aleluya na Dios. Aleluya na Dios. Aleluya na Dios. Aleluya. Gloria na Dios. Ser mi ta bendiciona di anochi ki rumannan. Ricibi locual cu bo tin cu ricibi di anochi ki aleluya. Gloria na Dios. Si Señor. Aleluya. Aleluya na Dios. Aleluya na Dios. Nos ta canta p'e. Aleluya na Dios. Aleluya. Sí, Señor. Canta aleluya. Canta Yes. aleluya. Aleluya. Canta aleluya. Gloria na Dios. Canta aleluya. Canta aleluya. Aleluya na Dios. Aleluya na Dios. Aleluya na Dios. No hasta Aleluya. Aleluya, gloria na Dios. Sí, Señor, tata danki, oh Dios. Tata danki, oh Dios, pe nochi ki, Señor, oh Dios. Danki, oh nochi ki, Señor, oh Dios, bo voluntad, bo palabra, tur cos diabo, Señor, oh Dios. Den e nomber di Cristo Jesús, Señor, oh Dios. Tata danki, oh Dios, pe primer dia di siman ki, oh Dios, nos tur ta hunto, Señor, oh Dios. Pa engrandece bo nomber, na bo tur honor y gloria, Señor, oh Dios, bo palabra. Tur cos, Señor, oh Dios, danki pa nos tur, oh Dios, cu a bay bo casa awe, anto nos ricibi e palabra cu bo ta tin pa nos, Señor, oh Dios, Tata, pa nos drenta un siman nobo yen yen di bendicion, Tata, den e nomber di Cristo Jesus, oh Dios di gloria, aleluya. Oh, Tata, si, Señor, anochi aki, Señor, oh Dios, nos ta bin pa alaba bo, glorifica bo, oh Tata, na bo tur honor y gloria, oh Señor, ministra, Señor, oh Dios. Ministrá den momento ki, Señor, oh Dios, Tata, oh Dios. Ministrá, Tata, oh Dios, camina, camina man di nun por yega, Tata, abo yega den momento ki den e nomber di Cristo, aleluya. Gloria na Dios, sí, Señor. Aleluya. Gloria na Dios, sí, Señor. Sí, Señor. Ministra Dios, aleluya. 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 Gloria na Dios. Aleluya. Sí, Señor. Danki, Señor. Ministra, Señor, de anochi. Aleluya, gloria na Dios. Nos ruman Kenneth, Dios bendiciona bo di anochi aki. Aleluya. Sí, Señor. Danki, Señor. Aleluya. Gloria na Dios. Mi rumannan tur, aleluya, anochi aki. Nos tur tei. Riba, riba ministerio mi ta bendiciona. Studio di ministerio mi ta bendiciona. Riba YouTube, riba Facebook Live. Aleluya. Gloria na, gloria na Dios, sí Señor. Aleluya. Sí Señor, danki Tata, aleluya. Aleluya. Gloria a Dios. Sí, Señor. Danki Tata, oh Dios. Aleluya. Señor. Aleluya. Gloria a Dios. Sí, Señor. Aleluya. Dios. Aleluya, gloria a Dios. Sí, Señor. Gloria a Dios, sí, Señor. Aleluya. Dank u, Papa. Sí, Señor. ¿Todo? Amén, amén. Mañana vamos a comenzar con. Amén. Gloria a Dios, sí, Señor. Mi hermana, Dios bendicionado para todos. Aleluya. Sí, Señor. Aleluya. Gloria a Dios, sí, Señor. Asina ku mes rumannan, den e anochi ku nos a bini, oh Dios, ku nos kuminsá. Nos tin un djadumingu bendishoná ku e palabra di Dios ta promé na prinsipio i na i na i na semper esei. Amèn. Gloria na Dios. Aleluya. Danki, Señor. Danki, Tata, oh Dios, pa den anochi ki, Tata. Danki, oh Dios, pa e djadumingu ki, e djadumingu tremendo, un djadumingu bendishoná. Un djadumingu, Señor, oh Dios, ku bo palabra ta prioridat, oh Dios, doño di tur kos, den nòmber di Cristo Jesús, Señor, oh Dios. Tata, ministrá, Señor, oh Dios. Ministrá, oh Dios, den anochi ki bo boluntat kontinuá nos den su siman nobo. Un siman bendishoná ku yeña i kos bon di abo, den nòmber di Cristo Jesús. Aleluya! Gloria na Dios, sí, Señor. Aleluya! Danki. Danki, Señor, oh Dios. Aleluya. Gloria na Dios. Danki rumannan, tur kos ta sona bon pasobra awe ta nos anochi, nos anochi ku nos a kuminsá ku e Facebook live, ku YouTube live ku muzik tremendo ku e radio ta bay, amen. Uní den e riba e mes ku e mesun muzik ku tur kos, amen. Gloria na Dios. Aleluya. Laga mi ta ku un alabansa, un alabansa tremendo, un alabansa di nos ruman. Aleluya. Gloria na Dios. Ban empezá ka aki. Danki, Tata. Danki, Señor. Oh Dios, ki bon bo ta, Señor, oh Dios. Ki bon bo ta, Señor, oh Dios. Tur lokual ku bo kuminsá nunka por keda na mitad, Señor. Abo ta Dios ka forma tur kos. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Alabansa na bo nomber, Tata. Danki, Tata. Danki, Señor, oh Dios. Aleluya. Gloria na Dios. Ministrá, Señor. Aleluya. Sí, Señor. Danki, Tata. Danki, Tata, oh Dios, ku bo ta un Dios tremendo. Aleluya. Yes, sí, Señor. Danki, Señor. Danki, Tata. Bendishoná bo ta. Oh Dios di gloria, aleluya. Laga bo luz bria den mi. Sí, Señor. Aleluya. Sí, Señor. Bon, bon. Tremendo. Bria den mi. Sí, Señor. Aleluya. Yes. Danki Señor, danki oh Dios, e anochi ki Señor oh Dios. E anochi ki Señor oh Dios, nos tur ta ta bai fe Señor oh Dios di gloria, aleluya. Bria den mi. Anochi Dios tin un palabra tremendo pa rumannan tur, aleluya. Danki Señor. Danki Tata, oh Dios. Aleluya. Oh Tata, de anochi ki Señor, oh Dios. De anochi ki Señor, oh Dios. Boa nochi, bo eta tremendo, Señor, oh Dios. Nos tur hunto den bo presencia, Tata, bo ministra. Bo ministra de anochi ki Señor, oh Dios. Bo palabra, bo ministra ta bira vivo de nos, Señor, oh Dios. Tata, danki, oh Dios. Danki, oh Dios, pa tur kos ku bo ta reglando. Reglando poko poko, Señor, oh Dios, pa nos por yega kaminda abo ke pa nos ta. Den e nomber di Cristo Jesus, danki pa tur instalashon, danki pa tur kos, Señor, oh Dios, danki pa tur tur kos den e pres den e momento ki, Señor, oh Dios, ku nos por ta live riba YouTube, riba Facebook, anto riba riba Sintonia Radio Frecuencia di Shelo. Aleluya, amen. Gloria na Dios. Danki, oh Dios. Aleluya. Sí, Señor. Mm. Aleluya. Yes. Gloria na Dios. Mm. Ministrada. Ministra, oh Dios, den e mente anochi ki, Señor, oh Dios. Ministra de anochi ki, Tata, oh Dios, bo palabra, oh Dios. Carlin Torres, Dios bendiciona bo de anochi ki. Moraira de Jesus, bo tambe, Dios bendiciona bo riba djadomingo anochi ki. Djadomingo bendiciona nos tur tin rumannan, aleluya. Danki na Señor. Danki Tata, oh Dios, ta bo palabra, ta palabra leyenda, aleluya. Gloria na Dios, nos tur ta bai fe ruman de anochi ki, aleluya. Ruti Eisen, Dios bendiciona bo, bo tambe de anochi ki mi ruman, aleluya. Gloria na Dios. Nos ta live riba Facebook, riba YouTube, anto riba Radio Frecuencia di Cielo, aleluya. Sintonia Frecuencia, aleluya. Luti, bo te. Gloria na Dios, sí Señor. Laga nos ban fe ruman, den anochi ki Tata, danki oh Dios, aleluya. Awe Dios tin un palabra tremendo pa tur mi rumannan, aleluya, amen. Gloria na Dios. Nos tur lo bai ricibi locual cu Dios tin pa nos awe nochi, amen. Gloria na Dios. Señor, aleluya. Gloria na Dios, sí Señor, aleluya. Mm. Vamos con la palabra. Aleluya. Danki, danki. Aleluya, gloria a Dios, sí Señor. Palabra tremendo, palabra de Señor, oh Dios, aleluya. Gloria a Dios. Danki, Señor. Mm. Sí, Señor, aleluya. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Sí, Señor. Aleluya. Yes. Aleluya. Danki, Tata, pa bo palabra di anochi, mi Señor, oh Dios. Aleluya. Mm. Sí, Señor. Dios ta bon, rumano. Dios ta tremendo, maravilloso. Amén. Laga nos bai den e palabra direct pasobra Aleluya. Nos ta ku e palabra awe den buki di E buki di e buki di Miqueas. No, no sa ku e buki di Miqueas. Laga nos bai den e buki di uh, Pedro. Buki di 1 Pedro, ban ku den buki di 1 Pedro ku mi rumannan. Nos a kohe buki di 1 Pedro, anto na kapítulo Un Pedro capítulo 3, versículo 8. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Un Pedro capítulo, capítulo 3, versículo 8. E ta bisa, Finalmente, boso tur sea di akuerdo ku otro, teniendo kompashon ku otro, stimando manera rumannan i sea miserikordioso i humilde den spiritu. No paga no pagando malu ku malu òf insulto ku insulto, ma mas bien dunando un bendishon, pasobra boso a wòrdu yamá pa e propósito aki, pa boso por heredá un bendishon. Amèn. E ta bisa na ocho finalmente. Finalmente. Finalmente, ruman. E palabra ta ser usá hopi den Bijbel. Amèn. Finalmente boso tur sea di akuerdo ku otro. Aki ta papia ku tur, nos tur ku ta ruman. Nos tur ku ta biba den e Reino. Nos tur ku ta yama nos yunan di Dios. Ta pa den akuerdo ku otro. Akuerdo ta ora nos tur. Ta den unidat. Nos tur ta pensa manera Kristu ta pensa. Nos tur ta den un akuerdo, un kurpa. Un kurpa ta nifiká nos tur ta riba e mesun página. Nos tur. Ta biba den e presencia di Dios. Nos tur e palabra bira bibu den nos. Nos tur tin e frutanan di e Spiritu Santu, lokual no ku ta skibí den Galatonan 5:22. Mi rumannan. Den un akuerdo tur mainta nos ta lanta. Engrandesé Dios su nomber pa nos pan di kada dia, pa e desayuno, e breakfast ku Hesus. Den un akuerdo pa kuminsá e dia. Komo rumannan. Ki tremendo ta, no? Pasobra Beibel ta bisa den e buki Efesionan sinku, ban ku e gumi. Buki Efesionan sinku. Efesionan 5, e ta bisa na versíkulo kap versíkulo e ta bisa kapítulo 5 versíkulo 25 26, parece na 26. Pa e santifiká e despues i e purifiká e pa medio di e labamentu di e awa ku e palabra, pa presentá su mes na e iglesia. Amen. Ku mi lesa na 25, Efesionan 5, 25 ta bisa, Esposonan stima. boso esposa, meskos ku Kristu tambe a stima e iglesia i entregá su mes p'e. Tende, aki ta papia kon nos mester stima otro. Kon nos rumannan mester stima otro? Manera Kristu a stima e iglesia ku ta su kurpa mes. Amen. E ta papia ki nan ora e bini presentá su mes awor aki, anto e ta bini purifiká. Ora e bini, e ta bini pa buska su bruid. E ta bini pa buska esunnan ta sirbié den spiritu di bèrdat, spiritu di bèrdat. Esunnan ku purifiká, esunnan ku a perseverá, esunnan tur ku ta den un akuerdo. Pasobra den un akuerdo, bo por bisa mi ta, bo ta tuma parti di e kurpa. E kurpa ku ta limpi anto puru. Gloria na Dios, mi rumannan stimá. Laga nos tuma e palabra ku Dios ta papia aki masha na serio mes, pasobra e ta bisa na versíkulo 27, P'e presentá na su mes e iglesia den tur su gloria, sin mancha, ni ploi, ni nada paresido, ma por ta santu i sin kulpa. Ma por ta santu i sin kulpa. Den un akuerdo, den unidat. Nos ta yega na e kurpa ku Kristu ta bisa e ta bin buska sin mancha, sin ploi. Anto den tur su gloria. Awe mi ke bisa bo, ruman. E iglesia ke ta bin buska ei ta su e kurpa ku ta nos tur a biba den spiritu i bèrdat i ku a kebra ku tur piká, tur lokualnan ku no ta pertenesé n'e Reino di Dios ku nos tabata ta kumpli kuné ántes, ku nos no ta hende mas. Nos ta esunnan tur ku ta biba den e Reino. Nos ta e turnan tur tur esunnan ku ta kumpli ku e boluntat di Señor. Nos ta esunnan tur ku ta den un akuerdo. Nos ta esunnan tur ku ta lanta tur mainta buska e kara di Señor den un den unidat i un akuerdo di orashon. Kuminsá e dia ku e pan di kada dia ku ta ku Señor. Gloria na Dios. Mi rumannan, ki bendishoná ta ora ku nos tur ta den unidat i un akuerdo. Ki bendishoná ta ora e Palabra di Dios a bira bibu den nos bida. Ki bendishoná ta ora ku Palabra kibra tur kos, anto pa e nos kurpa, nos bida, e ta doño di dje. Ki bendishoná ta ora ku el a bin biba den su kas pa e kuta nos bida. Anto p'e forma nos, pa nos por tambe por bisa ku nos ta yunan di Dios. Awe mi ke bisa bo, den e nòmber di Kristu Hesus, mi rumannan tur, ta den unidat, ta den spiritu i bèrdat. Meditá di dia anochi riba e palabra. Meditá di dia i anochi den profundidat i pa bo enkontrá mas konosementu. Ta fuerte i balente, pasobra nos ta den e último tempu, e último tempu, e último tempu ku Kristu ta no masha leu. Tras di e porta ei e ta. Tras di e porta ei e ta pa bini. reina bek, pa bin posishoná su mes bek den tur lokualnan ku a sali fei man. Awe mi ke bisa bo, mi ruman, Dios ke bisa bo di ta unu den un akuerdo. P'e boluntat di Dios tuma su parti bek den bo bida. Pa Dios por posishoná su mes den kaminda ku bo laga hende, kaminda hende no por a yega, awe Dios ke yega einan nan. Laga e palabra ku ser ministrá i pa bo komprondé kon importante ta ku e ku esun akuerdo ei ta kuminsá den bo kas promé. Pasobra ora bo bai komprondé e un akuerdo ta bin fe dje e Tata, e Yu i e Spiritu Santu. Abo den bo kas, den e presensia di Dios, den un akuerdo ku bo yunan, ku bo ser kerinan. Anto pa den bo kas, e Palabra di Dios ta prioridat. Pa den bo kas, e Spiritu Santu ta manifestá di dia anochi. E palabra di Dios den boka ta kibra tur yugo. Muta tur enemigo ku ta leu fo'i bo kas. Basta ora bo ta den komunion, komunion ku bo rumannan, komunion ku tur esunnan ku ta sirbidónan di Dios. Komunion fo'i meinta den un akuerdo ku bo rumannan. Den ministerio mi ta bendishoná pa bo komprendé kon importante ta bo kas kompleto den un akuerdo. Anteoren bo por bai papia over di un akuerdo ku esunnan pafó ku konosé Kristu. E ministerio ta kuminsá den bo kas. E ministerio ta kuminsá den bo bida, den bida di ku abo ku bo kasá. Abo ku bo ser kerí, abo ku bo yunan den òrdu bíbliko, manera Dios ke pa bo ta den bo kas, manera Dios ke pa tur esunnan ku el a skohe biba di ta yamá despues bira skohí. Nada nada no ta kuminsá for di bo kas. Den bo kas, un akuerdo. Un akuerdo. Pa ken ku bin bo kas, nan ta mira e diferensia for di nan kas i bo kas. Bo kas tin un pas, bo kas tin un amor, bo kas tin un komprondementu. Bo kas tin e poder di Dios ta ministrá. Aleluya! Permití Dios den e momento, den, den e anochi aki, posishoná dor e, dor e mensahe aki den bo kas, pa bo tambe ta den un akuerdo. Pa bo tambe por risibí huntu. Pasobra no lubida manera Bijbel ta papia den un akuerdo. Nan a bai den e kas, nan tabata mas mas o menos 120. Anto den e orashon poderoso di un akuerdo, limpo anto puru, e Spiritu Santu a baha manera kandela ta ministra den nan bida. Awe mi ke bisa bo, den unidat, ora bo kuminsá bo so den unidat, abo ku Spiritu Santu, ku Hesus, ku Dios, bo san tur e huntu, abo den bo kas, pa prepará bo kas, pa kuminsá ku orashon tur mainta, pa bo risibí Spiritu Santu, Dios kompleto ku Hesus tur kompleto, e trio ei ku ta unda ta den bo kas. Ora bo kuminsá ku esei, sobrá kos Dios mes ta hasi nan. Pasobra Dios ta bai mira bo fieldat, Dios ta bai mira e bunitesa, Dios ta bai mira e komportamentu, Dios ta bai mira tur kos ku bo ku bo ku bo ta bezig kuné. Dios ta yuda bo den kaminda ku bo por. Dios ta bai prepará e kaminda pa bo kana riba dje. Haleluya! Mi rumannan den anochi aki, risibí e palabra di Dios ku Dios ke papia, risibí lokual ku Dios ke splika bo. Si ta den un akuerdo, e ta kuminsá p'e abo den bo orashon. Bo risibí Hesus den bo kas tur meinta. Bo risibí bo guia tur meinta. Bo kuminsá ku nos ministerio mi ta bendishoná. Nos tu nos tu ministerio nobo nobo, fresku fresku a kuminsá. Ta awor nos tin un aña. Ta awor ta awor Dios ta preparando nos manera ku un pochi klei. Tur kos ta yegando na su lugá manera tin ku yega. Gloria na Dios. Tata bendishoná bo ta Señor. Bendishoná bo ta o Dios ku bo kuminsá algu tremendo. Bo ta e Alfa i Omega lokual ku bo kuminsá nunka por keda mitar den nos bida. Den ministerio mi ta bendishoná den kada un ku ta huntu ku nos henter aña. Haleluya. O Dios. Wanneer bo ta bisa, Señor, o Dios, den un akuerdo. Den un akuerdo, Señor, o Dios, limpo anto puro. Meditando di dia i nochi den bo palabra. Ku bo statutonan, ku bo mandamentonan a bira, a bira biba den nos bida. Tantu ku nos no konos nada otro mas ku ta di abo so. O Dios, aleluya. Posiciona bo mes, Señor, o Dios. Posiciona bo mes, o Dios, camina man di anduya, camina nos mes no por hacer nada, pero abo ta einan, Dios. O Dios, aleluya. Danki, Señor. Ki bendiciona nos ta, Señor, o Dios, Tata. Ku tur mainta bo ta lanta nos, Señor, o Dios. Tur mainta nos ta hunto, Señor, o Dios, ta engrandece bo nomber. Da bo tur honor i gloria, Señor, o Dios, pasobra lokual ku bo kuminsá ta bo kuminsá, Señor, o Dios. Hende no por hasi nada. Abo ta e Dios Todopoderoso. Aleluya. Danki, mi Señor. Danki, mi Señor. Grandi bo ta, o Dios. Danki, Tata. Abo ta Dios, Tata, locual cu bo cuminsa, Señor, oh Dios, ta tremendo. Danki, Tata, oh Dios, e djadomingo aki, Señor, oh Dios, haciendo hopi, oh, hopi esfuerzo, haciendo hopi, hopi, oh, hopi cos, Tata, oh Dios, pa cu ta bo voluntad. Oh, Tata, canando riba un caminda yen prueba, yen, yen di Persekushon. Pero Tata, nos ta yegando e kaminda ku abo ke pa nos yega. Nos ta yegando e kaminda, Señor, o Dios, ku ata bo ta ministrá. Nos ta yegando e kaminda, Señor, o Dios, ku ta bo palabra ta prioridat, Señor, o Dios. Danki, Tata. Danki, Tata, o Dios, lokual ku abo kuminsá e, nunka hende por a yega i ta inana. Den nòmber di Kristu Hesus, Tata, basia nos di ta huntu. Danki, o Dios, nos por nos ta hunta hopi, o Dios. Nos ta dos, tres, nos ta sinku, seis, Tata. Nos por ta kuantu, pero Tata, kalidat ta konta. Kada un ku ta huntu ku nos, Señor, o Dios, den un spiritu di bèrdat, Tata. Tur sorti, tur kos ku no ta di bo tin ku basha abou, Señor, o Dios, den e nòmber di Kristu Hesus. Aleluya. Bendishoná bo ta. Aleluya. Muraila di Jesus, bendishoná bo ta. Kenneth Mackay, bendishoná bo ta. Ludi Eisen, bendishoná bo ta. Carlin Torres, bendishoná bo ta. Aleluya. Gloria na Dios. Abriendo un siman tremendo. Abriendo un siman bendishoná. Oh Dios di gloria, aleluya. Danki Tata. Danki Tata, oh Dios, e anochi ki bo a ministrá, Señor, oh Dios. Danki Tata, oh Dios, Tata. Tur kos ta den bo man, Señor. Aleluya. Danki Tata pa e sabiduria i konosementu ku bo ta duna nos diariamente, Señor. I kon nos tin ku kana, i kon nos tin ku ta den un akuerdo tur dia, Señor. Bendishoná bo ta, Señor. Bendishoná bo ta, Tata, o Dios di gloria, ku bo bisa nos di ta den un akuerdo, Señor. Ta huntu den un spiritu, Señor. Den un spiritu, Señor, oh Dios, kaminda tabata papia, tabata ministrá, tabata, oh Tata, ta bo spiritu ta tur kos, Señor, oh Dios, den e nòmber di Cristo Jesus. Aleluya! Gloria na Dios! Danki, Señor. Danki, Tata, oh Dios, aleluya. Sí, Señor, asina ki, Señor, asina ki te dia, Señor. Asina ki dia bai, Señor, oh Dios, Tata, ku nos ta drentando un siman nobo, nobo. Un siman yen yen di kos nobo. Un siman, Tata, oh Dios, kaminda, oh Dios, bo bai nos dilanti kaba, Señor, oh Dios. Danki, Tata, oh Dios, pa forsa ku bo ta duna nos, Señor, oh Dios. Nos yunan, nos nietonan, oh Dios, tur, Señor, oh Dios, aleluya. Danki, Tata, oh Dios, nos kas ta bendishoná kompleto. Danki, oh Dios, pa mañan mainta, oh Tata, nos tur ta huntu, Señor, oh Dios, den un spiritu di bèrdat, Señor, oh Dios, pa bo boluntat kontinuá den e nòmber di Cristo Hesus, aleluya. Gloria na Dios. Ministrá, Señor. Ministrá, oh Dios, den anochi ki, Señor, oh Dios, pa nunka nos sinti no nos so. Pa nos tur tin un anochi bendishoná, Señor. Aleluya, gloria na Dios, Tata, Señor, oh Dios, bendishoná bo ta. Bendishoná bo ta, Señor, oh Dios, tur kos ta di abo, Señor, oh Dios. Posishoná bo mes, Tata, i ministrá, Señor. Nos yunan, nos nietonan tur, nos ser kerinan tur, habri un siman bendishoná. Tata, oh Dios, un siman nobo, un siman yen yen di kos nobo. Sanashon lo tuma lugá, liberashon lo tuma lugá, Señor. Hopi hende lo arepentí, Señor, oh Dios, di tur lokual no ku nan hasi, ku tambe pertenesé den bo reino, Señor, oh Dios. Aleluya! Gloria na Dios, sí Señor, oh Dios. Danki Tata, oh Dios, pa nos tur ku tin ku bai nos trabounan mañan. Danki Tata, oh Dios, pa nos tur, oh Dios, ku tin ku kumpli, oh Dios, ku sierto kompromisonan, Señor, oh Dios, pero tur kos ku bo ta den bo man pa tuma, Tata, bo Spiritu Santu a bai promé kaba, Señor, oh Dios. Atendé tur kos, Señor, oh Dios, den e nomber di Cristo Jesus. Aleluya. Gloria na Dios. Danki, Tata, si, Tata, Señor, e dia ki ta bendishoná. Aleluya. Den e nomber di Cristo Jesus. Aleluya. Danki, Señor. Ministra, Señor. Aleluya. Gloria na Dios. Tata tur e aparatonan ku ta mi dilanti na ki, Señor di Dios, Tata tur kos ta den bo man. Abo sa di nan, Señor o Dios, abo lo bai guiña mi, o Dios, ku mas sabiduria, mas konosementu, o o Dios, ku mi por bai om ku tur den e nòmber di Cristo Jesus. Laga bo boluntat, Señor o Dios, ta rikamente, Señor o Dios, den e momentu aki den nòmber di Cristo. Aleluya. Gloria na Dios, si Señor. Aleluya. Danki Tata. Ora ba santo robo sete. Aleluya. Yes. Oh Santo Dios y Señor. Aleluya. Gloria na Dios. Danki Tata, oh Dios, den un akuerdo. Preparando, Señor. Oh Dios. Preparando, Señor, oh Dios. Preparando, Señor, oh Dios, y guardabo, Señor, oh Dios. Aleluya. Danki Tata. Oh Dios di gloria, aleluya. Aleluya. Yes. Sí, Señor. Aleluya. Rumannan ta aki, te kere ja mi ki ruman tur comprende ku awor ki um, awe ta un dia ku te prome dia ku nos ta um, pari aparato nobo, anto un sistema nobo ku nos ta kuminsá kuné. Anto ki ta pasa ku um, i tambe ta siñando awor di kon ta bai ku tur kos. Mi ta kere ku mañan te lo bai un tiki mas tremendo. Anto nos ta entregá tur kos na Dios. Anto mi ta nos ta sera e programa di awe. Pasobra e ta poko korto. Anto pasobra. Tur kos ta den man di Dios, amen. Hacemos danki ku esun e rumannan ku ta tari online ku nos. Danki pa tur ruman ku ta online ku nos, tur esun ku ta riba sintonia Radio Frecuencia Cielo, YouTube i Facebook. Anto tambe nos ta yama Dios danki pa tur lokualnan ku tin ku sosde den su man. Anto nos yama Dios danki pa e anochi ki ku nos lo tin un anochi bendishoná. Anto ku Tur kos ta den su man. Anto sin ke nos ta entregá anochi ki. Mi rumannan, te mañan ku Dios ke, anto mañan mi ta shetor mi tei. Fuerte, fuerte. Amèn. Gloria na Dios. Te mañan ku Dios ke. Aleluya. Aleluya.